Selamat siang pemirsa Banjarmasin Pos Group. Kembali bersama saya Roy, reporter Banjarmasin Pos. Saat ini pemirsa, cuaca di Kota Pelihari, Kabupaten Tanah, Provinsi Kalimantan Selatan, terguyur hujan yang cukup deras sejak sekitar beberapa menit yang lalu, lebih dari sekitar 15 menit ya. Sampai sekarang masih terus turun hujan dengan intensitas sedang hingga juga cukup lumayan tinggi. Nah, ini adalah kondisi pantauan ini di sekitar Stadion Pertasi Kencana Pelihari di kawasan Jalan Ahmad Sairani. Mendung juga masih tampak terlihat masih cukup gelap, yang menandakan bahwa potensi hujan masih berkemungkinan terjadi hingga beberapa waktu ke depan. Adalah ruas Jalan Ahmad Sairani di kawasan perkantoran di Kota Pelihari, dan hujan masih cukup deras hingga saat ini. Dan itu bagi Anda yang barangkali harus bergerak di jalanan, tingkatkan kewaspadaan dan kehati-hatian Anda, karena jalanan tentu juga menjadi licin, dan juga hujan ini cukup berangin ya. Ini ada embusan-embusan angin secara sporadis, meski tidak menentu. Seperti Anda lihat, pepohonan di tepi jalan Ahmad Sairani juga bergerak oleh tiupan-tiupan angin yang kadang terasa cukup kencang. Kembali saya kami informasikan, saat ini hujan cukup deras mengguyur Kota Pelihari, Kabupaten Tanah, Provinsi Kalimantan Selatan. Telah berlangsung sejak sekitar seperempat menit atau 20 menit yang lalu, dan masih terus berlangsung hingga saat ini. Yaitu bagi Anda yang saat ini harus bertebaran di jalanan, tingkatkan kewaspadaan dan kehati-hatian Anda, karena badan jalan tentu juga menjadi licin, dan pandangan juga tentu juga tidak bebas ketika terang. Dan saat ini juga kadang-kadang angin secara mendadak bisa bertiup cukup kencang. Ini adalah suasana di halaman Stadion Pertasi Kencana di kawasan Jalan Ahmad Sairani, Kota Pelihari. Demikian pemirsa pantauan cuaca pada saat ini di Kota Pelihari yang masih terguyur hujan cukup deras. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Tingkatkan selalu kewaspadaan bagi Anda yang berkendara pada saat hujan saat ini. Selamat siang, selamat beraktivitas kembali.